tsona ha wa le dikgutshwanyane hore ka fihlela wa fetola maphelo. Ke a o mema hobane o itse wena hodima dintho tsohle le o mema. Lebitso la Jesu e leng lebitso le matla, e leng lebitso le etsang meketlo. Re ba boholo ba kganya ba lesedi ya hao o re aparela, o re etse ka hole le ka hole hore ba ditabatabelo tsa maphelo a rona, o re etse re lo hlola hodima dintwa tsohle di anathema pitso tsa meriana eo re shebaneng le yona. Re leboha tshebeletso ya Sister Paul, ekare tshebeletso ena e ka tlisa kganya ho rona bohle, ekare ka lokola ditlamo ho rona bohle, ekare ka re katsa ka matla ho atlehisa mesebetsi e metlano ya rona. Ba kopang ha ba lo fumana ka tshebetso ena, ba kokotang ha ba bulele mekana. Oh Jehova, ba kulang ha ba fola. O moholo Jehova, ba le moholo ba hao le moholo a ayo e mong Modimo. O Modimo wa maobane maobedi, le kajeno ntse o le Modimo le hosane. O ka dula o le Modimo hobane wena o itse o Alpha, o qalo ya qetelo, o qalo ya dintho tsohle ebile o qetelo ya tsona. Oh ntate ke a leboha. Le mori isang teng, le mori tsamayang teng, re kopa tshireletso ya hao, re leboha tshireletso ya hao. Modimo wa ka, re a o leboha.